Abdulhakim bɛ duu. Abdulhakim. Di niŋmi ka n suhu doni zahim zahindi. Kamani zahim maa mi bi niŋ ma nyaɣisim. Domin ni nyɛli shɛm maa shɛli be dini pa yoli m-bala ka n lee yɛn laɣim ya n-zaŋ ni mali zilin shɛli zaŋ tin ya din nyɛ saɣisigu dini a gba yɛn viɛnyɛla. Balantana deei Abdulhakeem. Domin nyɛ gombil ni pun chani la. n-kpɛri yɛla ni yiriŋyiriŋ domin din yɛn chɛ ka a ti ku kpe nti nya yɛl shɛli din nyɛ din yɛn tahi suhudamni na n-chaɣili m ba ni yɛli maa. Mba ka zahim maa nyɛ dini ka Oi, zahim maa nyɛ dini? Ku yɛli o, a bi o jɛrigu. A bi mini zɔri. Ni bia nyɛ bɛ naɣisinjɛrigu ni bihi, bɛ lan booni la muri bihi. A mi a din beni, a di mi din beni, a na ku bɛ niŋmi a ka a niŋ binshɛɣu. Ŋun lee puhi a ka a bɔri ni a wuhi bipuɣintali? Ka man so ti ma, Fenye. Di ŋuna, ni ku yɛli shɛm ŋɔ maa, gbubi yɛli ka di kpɛma, ka saɣisi o pahi ma. A wumya yoo? Ni m-bɔŋɔ, a ni tooi leei m paɣa doo ha. Hey! Gbaai niriba! Hey! Hey! Niriba! Hey! Ke! Ke! Ma! Ma! Wula wula wannan. Dan sona, dan sona. Ma numa. Wula. Wula ka. Bon kom na, bon kom na. Bon kom na. Bon kom na. Bon kom na. Ba, ni kpe ti ma bɔbu maa, asipɔsi maa, n ku bɔra ti ma na, n ti wum kum ni ŋme, ah, ka n yiɣisi lililili ka lan bɔri ti ma, n ti wum ka kum maa ku lan ŋme pam, ka n baŋ ni kaman ka alaafee m-bala baawa, ka n yiɣisi biɛhi kum maa naba na, ku kamina ti nyɛ nachimbihi shɛba bɛ niriba ayi ka ku dihi o sɔŋ tiŋa. To a mi Birin kuom maa, birin bilo mi bɛ mini Naawuni. So di saha nyɛ n yaasuwa ka bɛ buhi ka n kari ba bahi n labina n ti kɔŋ yi so ka n dee n kpuɣi kuna asibiti maa. O di zuɣu kana gba maa suhuri saɣimya pam. Bɛ mali tɛha ni bia maa kpimi maa ka o ti bi kpi maa di niŋla man lahiʒiba ka chɛ n suhuri saɣimya pam. Nachimbihi maa yaa. Mbo Abdulhakim na tuma pam a kpaŋa maŋa naan tooi faai o nyɛvili bahi shɛm ŋɔ maa. To mi kpabu mi n-nyɛ ka yɛli ni bɛ afanim yɛli maa ni nir ŋun lee kpaŋ o maŋ faai nyɛvili bahi, dama o sanyoo di bari Naawuni sani. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. Naawuni sɔŋ ma, Naawuni sɔŋ ma ni a kpaŋ ma ŋɔ maa. Naawuni chɛ ka a ʒini ti puŋgbuni. Ka di puhi zamaha zaŋ ti a Naawuni nima ka tani laa maa. To ka n ni paŋ a yuli Zainab wa Gadafsi di viɛlli a ka ŋun bia n-nyɛ nya? Alhaji Maliki. Ma a ti lahi ka to sara di ti o labi yiŋ polo a bi nyɛla sara maa yaɣaya. Ka waya ni di nyɛ sara a bi bɔhiri baŋ o yuli. O labi ni boro tun ti zaŋ o labi yiŋ. Di kpaŋa maa ka di di zaŋ o kulisa. Ma wuhi o yiŋa bɛ o. O wuhi ma. Di kpaŋa maa ka zaŋ o kulisi. Di to yinima ka lee baŋsi ba din kara shɛm. To. A waya yo. Bɛ ti chaŋ a bini ku yɛn ŋɔ a ni booi shɛm. Dole nyɛla. Di ŋɔ to o yinima a puha baba yaa. God! God! Yes sir. Zainab ya. Haji asiba shɛŋa mi ku zala gate maa ni ka o kpuɣi book ni o yɛn chaŋla mɔɣu maa ti karim bala. How? No ku dui. Bozu kan chɛ ka a tolo. Bozu ku a nyɛ o bodyguard. Ka a chɛ ka o chana. Man yɛla hal o kul yɛn dula palli ŋɔ zuɣu, nyin dol o. O ku yuus o ka a chɛr o ka ŋmaligi kpɛna ka chɛ o tɔbu ŋɔ biɛɣu ni. Ya ka o chaŋ. Naawuni ka nyɛla ma Zainab ŋun dee bi kuna yili ŋɔ, eh? To yi saha ni yin yili ŋɔ. Ajiya, pumpɔŋ di ʒiɛmi ni mina ti yi m-bo bia maa shee maa. Domin Zainab ni ʒiya maa ti suhu ni salli n-nyɛ o. Ka n zo zaŋ fim ŋɔ binyɔra a liɣiri ni a guli bia ka a chɛ ka o chani lala. Ti chama. Ka loori maa sa kpɛ maa di biɛri. Sama! Musa! Zainab! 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 Oh! Zainab! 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 So pa biyayya. Zainab wula. Zainab, ya can Zainab. Ya can a bayan kutumi. Zainab. Zainab wula abiyar ne. Eh? Ya can. Atire. Na. Ʒinima, zɔri ʒinima. Chaŋ ʒini. Zainab, ba Zainab, a yɛn kuma mi. Oh, eh, zɔri. Wula, yaa zuɣu yina lala. Eh, to, di tuya, di tuya. Eh? Alhaji, na de so. Ami, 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 ami. A so so ka ni n ban ka lafiya ka chaŋ ti gochi. O bɔra ti ma n ti wum kumsi ka n giligi mɔɣu maa ni n ti chaŋ n ti nya ninvuɣ shɛba bɛn dihi o sɔŋ. N dihi o sɔŋ, n dihi Zainab sɔŋ. Man dapala ka bɛ dihi o sɔŋ. Ka n kuli dɔɣi ka bɛ vuui. Man kariba ni lahi bi tɛri ka ka o doya ka kɔŋ su ka man puɣi o zaŋ o puli ka o ni ti nyɛ ka o. Ee ee a bɛ bi niŋ a shɛli bee o? Bɛ di niŋ ma la bini la. N niŋ a bimbo? A mi ma mi ni niŋdi shɛli la. Kai! Hey, zɔri, a mi ba? Alhaji. A bi mi ba? Alhaji bi mi ba. Naawuni so a bi mi ba n-naan tim bihi ka bɛ chaŋ ti wuhi ba ka bɛ baŋ ni kaman mani Alhaji Maleke bɛ bi mɔri m bia. Bɛ bi mɔri m bia bali n-ti n suhu ni salinli. Kai! Ka zɔri fɔndin ka a yina. Alhaji, n kuli bela nyaaŋa. Ah! Tiŋ ŋɔ maa ka Kulila ti yili ŋɔ nyaaŋa maa. Bɔɣili maa duu. Eh. Bɛn ti gba yɛlli maa ku nyɛli. Zɔri, naa tuma pam. Naa tuma pam. Eh, a kpaŋ a maŋ pam. A kpaŋ maŋ pam. To nyɛma n kpaŋ alikauli. Eh? Binshɛɣu kam yi muɣisa nyin kamina ti yɛli ti. A yi kani ha ʒiya bɛni. A nyɛla bɛ o binshɛɣu din gbaai liɣiri ŋun bukaata binshɛɣu kama zaa. Ka di yi muɣisa nyin kamina a bi nyama nyin nyam ha ʒiya o ni ti a. A wumya bɛ o? Ah! Naawuni so nyama. To bɛ suhu sum kuli nyɛla n zuŋɔ maa ni bi mi ba maa. Ka chɛ o di mi ba. Nabi Usama mini dee ŋumbɔŋɔnim zaa bɛ naan chaŋ ti n-ti wuhi ba ka bɛ baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo dina bɛ Jalil. A zuɣu ka ti chɛ ka Jalil n dola maa, ma ti yuri o mi. N-niŋ ku niŋ. To miri ka a lan chaŋ luɣ shɛli polo ka bɛ bol o ka o niŋ. Nabi o Ka chɛ molo ka ti niŋdi ku chani maa, ti di ku yɛn chaŋmi ka bɛ ti moli FM ni. Mana Alhaji Maliki bia yi ka bɛ kuna. Zɔri ka a yuli booni bo? Alhaji yuli booni Hakim. Hakim bɛ o. Fine. Di zuɣu saha shɛli kam zaa yi ku nyɛ saha, a nyɛla bɛ o nyin kpaŋa maŋa binshɛɣu yi muɣisa nyin di sɔɣi. Eh, di sɔɣi. Eh, nyuma nyuma. Dima dima. Ai. Zɔri di zɔri dabiɛm. Ɛɛ, di zɔri dabiɛm. Ti ni yino ŋɔ ŋuna a ku kpɛna. Liɣiri yɛtɔɣa ŋuna di chaɣiri n-nya deei bini ŋɔ. Lala ni o to di pa taali. N puya ka paɣi naan paagi n bia maa bahi maa. Ɛɛ, Naawuni ni yu a sam viɛlli. Ɛɛ. Akim. Ah, a bela school. N bela kpe. Oh. Ajo so kana jinya. Eh. Paula. Adi so. Ti juya. Mo mi je shukura ti chirga. Yes, n bela accountancy department. Oh, okay. Eh, eh. Anyway, man di bu bor pam so ngoni so kama nyawa. Ritale. Eh. Ami du bom bramo. La. Eh, dadi to mala sanna. Alafi. Eh. Wai ka tinya. Ni en kula kankana ya. Oh. Alafi. Eh, alafi. Don wa chatuna yi chwala mbongo. Oh, oyu mwana haba. Yeah. Easy no. Oh, okay. All right. Jala haba. See you. Eh? Okay. I will see you. Yeah. Later so. Daddy, yan nan zan bala ka. Kun tana kala yana. Ka ni nyama so ni chia. Bo. Ni zan ta ni anda kwa ma shan. Ni ba zuma woni chia so ni zan ta. Zainab. A daddy ni zan ta. Kuma da kun sai bam. Kamar da mun bar bisawo. Sake. Ta ben de. No, risaya, risaya, risaya. Dora ya. Ami se do ati chem daddy sani. Ni zan ga shan ya da ne. Ka tile nya daddy mama. Okay. So ngulan driver bo kana den tin take taxi anya. Now, Daga shan driver wala ko be o tule chem pon. send out. Eh. Kana den den ka pick taxi so ta ni ka tile taxi de. Ni rashi chan ni mi shaka no bolo. Okay. Sora o le pa ma ya ka ban ne no shi. Ta ni taxi ka ci. All right. Amma ya tuna da de lar ma o. I Zainab, Ka pa da risaya. sana No, pa risaya, ni. risaya. Ba- How? No, I mean, I'm sorry, I'm I'm not part of the kawli nyɛla kan to ka kan ka to n ŋɔya n daa tamɛ n dali maa n daa bi tooi teei bɔhara na yila ti yili ŋɔ dee duli nyaŋ ŋɔ ŋɔ a ka nyɛ ŋuni ka faisa ku jiya ya ko ne kan to Oh, no, I feel like yes. O won kpɔŋ maŋ shɛm maa din de dun ŋa zaŋ o kpɛ duu zaŋ n bɔri ni gba yila biɛla ka kana. Oh, sweetheart. O zaŋ o kpɛ duu. Okay, ami ami. Ashee n dimda pali n bɔŋɔ ka o kana ti be ya ŋɔ din daa chɛg o zuɣu gba lahi maa. Ah, Isaaku mini a ku tooi be ya ŋɔ yɔhim maa mi mini a ti ku be ya ŋɔ n dim n nya ti ku tooi be ya ŋɔ. Oi! Kai amaa n zaŋ o ni yihi o bia ŋɔ. Hey, Daddy. Zainab. Hey. Ah, wura school fee na ma, ikulo sim ma. Ka keme na na. Daddy, tin chanta muna muna hakim na ka. Ai keme na kan Daddy, muna hakim na ka tin ba champa na. eh Hakim, Alhaji, mama ma eh ai ye sani kan ku ni ka ba. To Alhaji, Awo me. mu me. Sorry, Daddy. Dokko Bye-bye. dokko. Hey. Agogo paniya. Ban tankale. Kayaka. No worry, wunde. Bye-bye. Kuran no bɔrila di shɛŋa no bɔrila di ka yi yɛli ko na ne ne ti ni ba liɣiri o ne ha ka liɣiri ŋun liɣiri ŋun bi nyaŋ asai eh na na Alhaji, na da su. Ami ami ami. Kama ti ka kun na ba agbɔnu. Eh yɛlimaŋli Hakim ni bɔla maa pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka n bɔla maa n bɔla mi a ni ti baŋsi a yɛtɔɣa shɛli a nyɛ n daŋ n bia maa n yɛrila Zainab n nyɛri a mini o nyɛri shɛŋa ka di bi niŋ ma nyaɣisim bee ka n bi bɔrili ka lan bɔri ni n baŋsa ka a baŋ. Ni kadama man daa minila bia maa a ni nya o mi ka bɛ yɛn nahim o bee ka bɛ yɛn niŋ o binshɛɣu ka a paagi o nyɛvili bahi. To amaa pumpɔŋɔ ni nyari ya nyari shɛli maa di lan pa lala nyabu. Ka m bɔri ni n yɛl a ni di yi nyɛla a niŋdila Zainab kore nyin daŋ yihi a kuri maa o ni. A gba yɛtɔɣa maa, yaa daŋ yihi a kuri o ni domin bia maa o mali yidana, a ʒiya ŋmala ʒiri. Kuli yihi a kuri Zainab ni, Hakim. Ni boli a shɛli zuɣu m-bala. Di mi nyɛla kaman liɣiri ka a yi bɔra, to ka nyin yɛlim ma, a la ka a bɔri ni n ti a, ka a yi o yɛla ni. Yɛlim ma. Ami. Alhaji, min Zainab sun gba. Eh? Wula, mama ko ya sham. O ʒiya kurila shɛli. Alhaji, ya ne so. Ya ne so. A a yɛlima, yɛlima n bi taai binshɛɣu, n bi taai maha ka niŋ ma naawuni deei so. Yɛlima, amin bumbo. Min Zainab sun gba ta Alhaji. Di so. A ʒiya a wum n zoma yɛtɔɣa. Ma yɛtɔɣa yɛli ka a yɛri ma. A mi yɛtɔɣa yɛli ka a yɛri ma. Bɛ zaŋla o suhu goli a suhu bee ŋun kabiri nyin kabiri a nya ka duɣi o. Ɛɛ, a ʒiya, ŋɔ ti bee niŋ yɛtɔɣa waɣila. Nyin dee yi baŋ ni a ku tooi yihi a kuri o ni, to ti ni nyi yihi o kuri a ni. Bɔ n-chɛ ka a mini o suhu gbaai To, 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 to yihi ma a suhu maa o ni. Domin nyin yi bi yihi a suhu maa o ni, din ti doli di nyaaŋa, nyin miri ka a zaŋ ti a ni. A suhu yi gbaai, hey, Isma! Isma! Na Isma! A wum na Isma! Di so ka m boli a ni nti yɛli a ni boli naɣ shɛli nyin yɛli ma. Ka chɛ ka m bi lan nya a min o zuŋɔ zaŋ kuli mali wara. Yɛlima bɔrila shɛli, ka so gbaabu yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Nyin lee shee ŋɔ ka bɔri man bia. A ʒiya mali niri zaŋ Zainab ti zuŋɔ a bi liri. Ah! Hee cha! N zo yɛlima. Ayi na ne so. Ka nyɛ ka bɔhiri ma. Alhaji n-je kuba sani. M bi bɔri liɣiri. Dindoli maa n-doya maa. Naa chama! Ka m miri ka m pa ti lan nya n yili ŋɔ sambani ni gba bali kpe dundɔŋ ni. A nɔrimi kari kpɛma. Abdulhakim bɛ duu. Abdulhakim. Yimna. Kamar kɔla ka kom bɛ niŋ la. Ban na mi na niŋda n chaŋ shikuru. Yawa gba gba lihi kpɛ ŋɔ ŋɔ kuɣu ʒe nimaani ka a zaŋ na di n ʒini. Ba alaafee. Alaafee ka n bɔri maa. Zuŋɔ daba shɛm n bi nya di Zainab ka yɛn bɔhi a nyinya wula bɔ lee tahili domi n nyɛla a niŋsim shɛŋa ka di bi niŋ nyaɣisim. Ba ka shɛli. Ai yɛn nyɛ maŋli n da pali nya mi miya pam miya biɛhigu di chɛri shɛm. Ba ka shɛli. A ti kpalim ʒiini n fɔri ʒiini shɛm ŋɔ maa n bi miya n lala halli. Dinzuɣu shɛli yi nyɛli yi yɛli ma n ku ʒila nyaaŋa n jɛlli kam puuni. Di sɔɣiri ma yɛla. Man nyɛ ŋun yɛn sɔŋ a maa. Yɛlimaŋli, daa shɛli ka tira yi shikuru kunna ka o ba maa daa nya ma ka yɛli ni ka a ti nyu o ka man chaŋ yiŋa ka n chaŋ yɛtɔɣa shikuru n-yɛli ba ka o ti yɛli ma ni o bi lan bɔri ni o nya m mini Zainab. Ka ma mi n bi lahi nyuri o. So m ni kuli chaŋ o yiŋa n ku tooi kpe shikuru ka ti daa nyari taba. Ma mi bi lahi nyuri o zuŋɔ daba m bi nyuri o shikuru yaha. O ba maa daa yɛli ma ka ti ti ma liɣiri laɣ kara ba ka m bi zaɣisi n Zainab n yu o pam. O ba maa ni daa bɔri ni o zaŋ laɣ shɛli dam mini o yurilim maa di zuɣu ka n daa zaɣisi li maa. M ni yu o shɛm maa lala o laɣiri maa daa ku tooi dali lala ti yurilim maa. Ka n daa zaɣisi man mi lahi nyuri o yaha. Di zuɣu ka a ku nya ma zuŋɔ daba ka n fɔhiri ʒii ŋɔ. To, dabili m-bɔ zuɣu Naawuni mali yɛla maa ni ti ti. To amaa din beni ka yɛn zaŋ ti a, a nyɛ n-daa ti zahim zahim ni ka laɣim a mini a ma n-yɛli ya di yɛtɔɣa. Yawɛ ma mi zahim ni di ka jɛma. Zahim ni kam kaman n-nyɛli ti yɛn nya biɛɣu n-nyɛ rado tuma. Dimbɔŋɔ maa ni mali ba zilisigu shɛm nyɛla ninvuɣ so ŋun daa ka tuma ni karanti maa n-daa bi nya o nini. Daa kul nyɛla din doli maa karikari ka zahim maa. Di daa yi niri o nini ni mi ni din bi nya shɛli. To amaa n daa bi nya o nini ŋɔ maa, di chaɣ lahi biɛhi ni Din zuɣu maa n ni mali shɛli tira gba maa maa. A ŋɔ yɛli o ka lihi maa ni pun chani di chani yaɣa. A ŋɔ yɛli din yɛla. Din zuɣu din biɛni bala. Alhaji ni gɔrima. Na. Na. Baba shɛli na kamina ʒiya. Aja, ne tukuna. Naawuni zuɣu. A mi de bi ŋɔ yaa bia Zainab. Oh, na mi Zainab ŋun ne yaa bi yuui maa n suhu bi doya. Ma lee nyɛ Zainab ŋɔ ma kom ka nyu. Aja so poobu ti paagi. Nyini dabiɛla n gbaagi o n sɔŋ a naba zuɣu n pamdi o zuɣu n niŋdi binbooni maa ka n niŋdi o la. Zainab! Zainab! Ali chɛ o biri maa wa li nyɛ nyaʒia. Eh, de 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 nyɛ nya. Sunu sali ŋɔ a ni ka yi bi nyɛ suhu doya. Shɛn. Agogo kanya. Mantankele. Yaka yaka. Eh. A so bi nyɛ daŋa. Wani bi si chi wa ba. Shɛn. Eh, n to kuna. A nyɛla o. Ah, di ka a bi ŋmɛla hɔn din tahi. Shɛn. Eh. Di zuɣu ka yɛn zaŋ o ti do so ŋun gba yɛn gbi o ŋɔ maa. A nyɛla di ihi a dɔɣi bia ka o nyɛ a suhuri salli a mi a bia maa gba a bi bɔri binshɛɣu din da ka din ka ti kuri ti maŋ niŋdi o liiga. Na binshɛɣu ku doli na binshɛɣu ku binshɛɣu ku kana ti yuumi pam a nyɛ ya binshɛɣu din beni ka bɔri ni yɛla m bɔri ni n niŋ la a dɔɣiri dabisili yɛla a birthday. Rejama birthday maa birthday maa dali binshɛɣu m-beni alikauli shɛli ka n yɛn zaŋ n yɛn niŋ a n ku surprise a so m bi yɛn yɛla. D'accord, d'accord. Agogo fanya. Mantankele. Yaka, Dans yaka. le compris. That's my daughter, that's my daughter. Uh-huh. So nyama party ma dali. Nyama birthday party ma dali. No shaking. Na dinda ka yɛn surprise ni lala pin maa. Pin gahandili n-nyɛli. Na so di bi niŋdi o bia shɛm. Yes. Maa mi ka ti yura pam. Yes. A mi ka ti yura pam. Ka chɛ binshɛɣu din yɛn muɣisa dunia ŋɔ zaa binshɛɣu din gbaai sagbana tiŋgbani ti to sagbana a ni bɔri binshɛɣu kam zaa n yɛli ma bee ka a yɛli haʒia Yes. nyɛla din yɛn niŋ. To. Yes. No shaking. Agogo fanya. Yaka yaka. I can't wait to see you. Eh, oh, now got about in 2 weeks time. And no. Eh, man, I ain't in your coma. I'm in Yes, I'm in your coma. Eh, that's right. Hakim wula zuŋɔ di bayan bi nya. Zainab, ka shɛli ka shɛli. I'm sure. Oh, ka shɛli. High school gba n bi nyɛra school. A yɛra kan ya. Yɛ ka ko kan ya ti kan sɛn ya wula. Nya kana nan da bai. Ani shɔri ka lafiya. Okay, Zainab. Yɛlima yɛma n miya mi bi shɛli mo sa n miya mi a mi ni muna kpɛ nan da bai. Zainab yɛlima ka yɛlima. Tarabu kunna sukuru ka a ba yɛlima ni o bɔri ni o nyɛma. N daa ni ba ka n daa kana ni daa kana daa kani ka n daa puhi o ka ti ʒini ka o lee yɛlima ni ni yi maa yɛla ni ni laa kura ya ni yi maa yɛla hali ka daa tima liɣiri ka n daa zaɣisi liɣiri maa ka yɛ mina ni yuri tabi shɛm maa di bi tu ni liɣiri bee binshaɣu yɛn kpɛhi ti sunsuuni ti woligi ti so ka o yaa ni diŋuna ni o bi lan bɔri ni Don't worry, doctor niŋ lala. ka pala binshaɣu kam naan ti do di nya. A mi shɛli chɛ binshaɣu kam tima ya. To. Na handili. Ahem, mala birthday dali polo. A birthday ma Zainab. Ni kana ni kana ni kana ni kana. Solo. Duk pun da di yɛtɔɣa maa zuɣu ka bi kana. Eh? Ni kana. Aba kamna school o. Ni kana, Aba ni mi kana. sa pa tuna kana school. Ni kana. Zo ku kan tinya nya. Zainab. Ni kana. Birthday ma. So hot you're on fire. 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 Long time. Mommy, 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 mommy. Ya musu mafo. Bin ma ma yala bin zo yi nan gaba sa. So I just gotta think on I just have to calm down. See mo no ma sweet no. I don't fight. Mommy, that's me. Mommy, that's me. Mommy, can you move your I mean, man, then the bishop, man, the weather is normal. Ni paai kpɛ maa wuntaŋ maa daa buma pam zuŋɔ ko ko maa na bi. Ai na ku nyɛli kpɛ ti na nyinli ti na bilan zɔra ti shiilimi. Ai mami okay. Ai maa min ni kuma di zuɣu an kuna maa an lan nyinli di pa Ai saa. amma fiyan ma ni ka zo. N ku lan zo ka chɛ ti. Ma ka di ku kura ma yi ku chaŋ la ka. A phone ŋɔ ka n di bɔra. Ai ni ta phone ma ŋɔ ka phone Din kum je nyin bala ka o ni daa taai shɛli maa yaa a zaŋ li. Ŋɔ maa ka n ku bɔra. A nyɛri ŋɔ kuma ka phone ŋɔ ni ti taala phone shɛli. Ai ni a bɛ ba ma nɛma yaha di puuni. Na binyɛra n ku pali din A binyɛra yaha di puuni a phone maa a yɛn piga N ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ a ku wumla vari ŋɔ hali ka a nyɛ tuuli a bi shɛli saɣi tuligi. Tuuli nyɛ n kuma tuuli. Ui ka wula ka Kom nyɛ kom To di ŋuna n chaŋ mi ti Sister, su ka kana bo. tuuli TV ŋɔ bee yino ni ma TV shɛli ku ku bala yo. Let's start. The man me shaka no mi so mo mo do la. Alaafee. Asi de. Parce que ni ni fila wa fila de ya. Fila din beni. Si si mi wa Shɛli lan bala. Na ma tuuli ma no too much. Okay, mommy. Ka sahi. Oh God. Feriza. A sali kuna ashe ti ku yɛrɛ yɛrɛ ŋɔ jɛla. Birthday maa ka ti lee chaŋ ni o ʒi nimaani so that ka m mini o lee chaŋ nimaani. So n ku bɔri ni o ku ti ma neen suma ka n je n-chaŋ nimaani ka n kpee ka nimaani. Lala. N bɔri ni n yina ka di i baŋ ni m biɛli yi silimiin tiŋ paana. Lala. A ka problem. Ti wum ni yi silimiin tiŋ kana ka o tuzɔbi n-chaŋ paati nti lihiri dikpuni. Woi, so ka yi nyaagi o n-baŋ ni a M bɔri ni nyɛla n ku a biɛli yi yi n silimiin kɔŋko tiŋ. bɛ zaaha puuni. Ti ka a ka N ku bɔri ni m biɛli gba ti ku piɛbi viɛnyɛliŋga ka ti kpee kani ti niriba Nyɛla ayi. nyɛla. Sister ni ya ni. A su a kom maa. Oh, I na su. Ma, ka yi ŋɔ lan be wula? Alaafee. Ma tuli n tu chaŋ ti puhi na bini mi ami daŋ ŋɔ ŋuna niri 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 go ka kana ka bi puhi bi yɛltɔɣa bee yaɣa yaɣa bi ku bo nyɛla ŋɔ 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 ŋɔ. Lafiya. Ti tuna a chaŋ ti puhi ba ka tara a bee ŋun na kana Ka bi ka bi kana. chaŋ ti puhi ba la ma Biya ka ko yaa. biya ko nyɛla ŋɔ ŋɔ ŋɔ. Yɛlimaŋli. This time it will body peace ma bi nyɛla. Lafiya. A mi bana m-be tooni ka binshɛɣu kam chana. To ka A mi bi chaŋ ti puhi ba la din lee taali di mi di soli m-bala. Okay. Ŋuna ni bo saha chaŋ ti n puhi ba bee ba kana. Okay. Feriza ka wula nyɛ oh birthday maa yɛltɔɣa to a baba mini alahachi daa mali alikawali shɛli ka a daa mi yɛra to lala alikawali maa di kpɛm pam yi bi chɛ ka lala alikawali maa pali di ku niŋ ma nyaɣisim n daa talim maa zo maa o ni daa kana maa ni o daa tooi teei Ah, okay, okay, okay. O daa yɛli ma, yeah, yeah. Ah, okay, okay, okay. All right. Alahachi mi kpaŋdi o maŋ pam bakɔi kam zaawuni kana ti nyɛli di alaafee. Okay. Di zuɣu bia maa gba birthday maa ni dali n-nyɛli. Ah, okay. O malila birthday bee? Birthday n-nyɛ o dali n-nyɛ o birthday. Okay. Mi mi kɔbili zaŋ diɛm chaŋ ka di niŋ katari ka a kana maa. Okay. So a mi mini a ti zo paɣa dali maa ni ka Ti zo n-chaŋ. ti zo n-chaŋ. Okay. Feruza bee wula? Man ti zaŋ o nimaani mini zoni mi yɛn chaŋ so that ka mini ba chaŋ ti ka ŋun lee doli nyaaŋa kana ma yili maa ni n-nyɛli ka bɛ yɛn niŋ so ka ŋun mini o kɔŋko kana ka man mini zonim maa chaŋ so o ti kana a baŋ ni after ka o lee yina ka che o yɛn vulimi zaaha. O bia o nyɛ o paai. Sister ŋɔ kaman yila mini la a ti chaŋ ka mini a bɛ chaŋ maa. Okay, ba ba mama man gba malila baɣasi din daa malila one or two things shɛŋa na niŋ before coming down. So di ka problem shɛli. Man ka o ti Ti zaŋ ti zaŋ li zali dali. Da din daa din daa maybe di niŋ ka a di teei ti a ni tiŋ ti tooi tam bi chaŋ. Ti teeya. Okay. Ka chɛ ni ʒiɛya zonzon gili maa galisiya pam. To di tooi ti niŋ ka ami ti niŋ ŋuna ti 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 kana ŋɔ maa di ku nyɛla yomyom. Bɔbiga ni o. Ka tinim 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 ti kana ŋɔ ti di ku tooi nyuri kom ŋɔ. Ma ko yiɣisi maa ni o m-bala. Yayi mɔmi di ku tooi nyɛ mɔmi ami bɛ shɛŋa na misi misi ŋɔ bindira maa pam so n daa na tooi ku niŋ shɛŋa ti ma ka n di pa Naawuni nyaɣisim Ka bɛ niriba aɣa ŋɔ. Ʒɛri ʒɛri maa na tɔm ʒɛri shɛli daa bɛni ka yi tɔrili ka ka niŋ ka Maakuni. Maakuni yeah maakuni. Ajɛli. Din Makuni. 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 Yeah. Yeah, Makuni. Feruza, how you go? Tambala shil changda. Makuni ka enjoy it. See, it's a time. It's a time. Wani ni traditional food. Yeah. Ya ku man da mi tu dir ni no se mi ni shel ku taste ba. La, ma ku ya yen ko ku ya ku wa na. Ka che var var mo. Sa kam. Bi an ma mu ba sha na zo mo. Am de de ti ko wa ya. Na ku na wa pu ma ma zo ba na fa na ya. Okay. Ni bo shel ba ba. Dedicated to all sexy ladies. Jamaican girl sexy. Yeah, man. Cock it up now, buff it up now, cock it up now, buff it up, yo. Go, go, go. Sean Paul, Brown and Tony Gold. Let them know one time. Shaggy. Go shorty, I dirty, yeah. Go, go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, cause it's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Roll down, G's up. I see exhibit in the cutting, man. Roll them trees up. Roll if you watch how I move, you mistake before I play up pimp. Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, Michelle, they tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke. In the choke. Hey, sexy lady. I like your flow. Your body's banging. Yeah, yeah. Hot and sexy girl. To, ladies and gentlemen, tɛha di niŋ ma nyaɣisim di suhupiɛlli pam ni yin kana ni ti nya n bia ŋɔ dɔɣiri dabisili ŋɔ maa n yɛlila o birthday ŋɔ maa di niŋ ma nyaɣisim pam di zuɣu ni lan zali kpe ŋɔ ka lan niŋ ya maraaba ya Hajiya ya di mi ni bɛ shɛm maa n bi tɛhi ni ti saamba maa bi mi ti bia maa to ami di tuya ni ti bolo na ti sɔŋ o wuhi ba domin a ku tooi kana niri dɔɣiri dabisili ka ka bi mi o to di zuɣu Hajiya kuli enjoy me enjoy me. Oh, okay. That's it. Yes. Toko toko. Agogo panya mantankele shen. Eh, nta zamaatu yi zaa nyɛ dapali maa. O dɔɣiri dabisili suhupiɛlli ka ti niŋ ŋɔ maa. Ŋuni n-nyɛ Zainab. Zainab m-bala. O ma n-ʒiya ŋɔ Hajiya. Zainab, a nyɛ saamba maa. A zuɣu ka bɛ zaaha kamina maa, bɛ zaa kamina ni bɛ ti niŋ suhupiɛlli ni a dɔɣiri dabisili ŋɔ maa. A nyɛla doo. M bia maa yɛlimaŋli m bi diɛmdi o. N nya bɛ tabi o mi. Yes. Di zuɣu m bɔri ni yi zaaha labi lihi o. Yi baŋdi kaman m paai saha arzichi ka n kuri niŋdi bia maa ni. Domin man Alhaji Malik n ku zaya ŋ-ŋɔ ti tib o ka m bia ku di o maŋ. Binshɛɣu kam din gbaai sagbana nti to tiŋgbani ni o yi bɔri li, di nyɛla din yɛn niŋ. Mani m malila yiko, a ʒiya ʒiri nyɛli. Zainab ka binshɛɣu o ni yɛn bɔri dunia yaŋ zuɣu ka ku nya mana Alhaji Maliki nyɛla ŋun yɛn niŋ li ti o. Di zuɣu Zainab ni yina ŋɔ maa n tiɛha ti ni bo soya n-ŋmaai keeki maa ka niŋ suhupiɛlli n-di ka nyu ka wuhi wahi. Alhaji ni yɛli shɛm maa pali n-nyɛ li ka che Yawɛ zaa. Ti ni niŋdi Zainab birthday shɛli ŋɔ, ti na ʒi n-nyɛ di kpee. Hali laɣiri ŋun ban be ya ŋɔ ka so na bi tooi niŋ di kpee. Mali di yɛli zamaatu maa ka bi wumdi li. Bee shɛm maa. Wumdi li, di nyɛla nini ka bi Di zuɣu ka ti yina ni ti ti zani m-boli Zainab niŋ o birthday n-ti o. Di zuɣu ka ti laɣim ya. To ku kpuɣi n tiɛha keeki maa ŋmaabu saha paai maa ajiya bee wula. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Zainab. Happy birthday to you. How old are you now? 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 I'm 80 years old. I'm 80 years old now. I'm 80 years old now. Hip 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 hooray! Hip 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 hooray! Yeah. Happy birthday to you. Hooray! Hip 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 hooray! To pumpɔŋɔ sokam dim ka nyuma ka niŋ suhupiɛlli. Hey! Liɣiriya. Di nyaɣisa. Pam. Ŋun kam zaa yɛli ni liɣiri naa nyaɣisa, ŋun ŋmala ʒiri liɣiri di nyaɣisa, ŋmana Alhaji Maliki n-ti a kuli lihi maa m-baŋ ni liɣiri nyaɣisa. Nyami m paɣa, nyami m bia, nyami m niriba. Yes. Di zuɣu yi zaa jimiya ka nyuma ka niŋ suhupiɛlli. Alhaji Maliki yɛn ki kana maa, yi ka problem. Yes. That's my name. Ah, my daughter. Okay. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. Tonight's musical guest has been handpicked by Eminem and Dr. Dre as hip-hop's next big thing, 50 When I Cent. pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, it's always drama in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of goofy love. Look, homie, ain't nothing changed. Roll down, G's up. I see Xzibit in the cutting, man. Roll them trees up. You watch how I move, you sit for a play up pimp. Get hit with the shell down. Oh, Cliff. You welcome, you welcome, you welcome. Hey, Cliff. Nabi, ah, ko kuma sa expect pa kan na kan na kan na kan. Cliff and Nana to style, so we just go down. Oh, then we thank God, we thank God, we thank God. Amara, yes. To manye timbi bin shane. Zainab. Oh. So, yes, enjoy yourself. Enjoy yourself. Yeah, feel free. Yes, feel at home. Feel at home. It's like these guys are home guys. Yeah. Yeah, this is Lil Malik and That's it's, right. B.I.G. Adams. That's fine. Yeah, You that's look like Big good Adams. guys. Bro, how you Yeah, doing? exactly. Welcome home. Thank you very much, right? I just come back, Ajia That my baby's having a birthday today, so I just Exactly. came over to see what's Zinin up. kata. Alright. Hey, baby, yeah. Zai ba yes. He's having a birthday. Lovely, that's right. Right. Okay, Zainab. Yeah. Okay. Yeah, clean. Yeah, enjoy yourself. That's right. Enjoy yourself. Exactly that. Yeah. Exactly that and nothing else. Right? Thank you. I make clip, but No problem, no problem. Yeah. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you feel like Eminem, you can send me a groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Grown down, G's up. The exhibit in the cut, it's roll the trees up. If you watch out, you sick, play up here. Been hit with two chills now, the list. In the region, they let it stay officially hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But I live in New York, shit, I can tell y'all local. The plan is to put the rap game in the choke. Nice baby girl. Really, yamani la kana na ndibu mi bashar nu wala ma la kana I'm very glad. You know what I'm saying? Kam na kaji ya ma dalan kan kana lokaci na kaji ya ma ngo ko ya ma ni baby mo dilo birthday o do aka ka kaji you know ti baby ma ma tana ku ti kam na kaji understand so kana ni ti nya wala ka te ti ni so ka bi ko ri ti la na also understand. Well, my baby, look at her. I have everything. I just came to give me my tea. I told me we can play today, so I really decided to pass it. I really decided we to maybe $10,000. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Thank you, thank you, thank you very much. Don't worry, don't worry. This is nothing, right? This is nothing. Thank you. That's, that's, Yeah. Don't worry about this. It's nothing, right? Yeah, we are grateful. We are Okay, I just grateful. passed We are it. grateful. All right, all right. All right, okay. So, ladies and gentlemen, Mr. DJ, let the music play. Ami o. Bula. Yi ŋɔ nyɛ neen shɛli. Chiro, di zuɣu. You feel free. That's a classmate. Sure? Yeah, that's a classmate. That's right. Oh no, come on. Ti suhupiɛlli ni ti zuɣu suŋ maa dina bi naai dina ku nyɛla binshɛɣu din chana. Aziya, pumpɔŋɔ binshɛɣu din kpalim n-tɛha malila surprise pin shɛli hali nyini maŋmaŋ gba na bi yi di yɛla ni n zaŋ ti Zainab. Dinzuɣu zamaatu lala pin gahindili shɛli ni mali ni zaŋ surprise ti bipuɣimbila maa yɛrila Zainab di be sambani ni. Dinzuɣu ti sheema yi ti nya pin shɛli ni yɛn zaŋ ti o maa. Zamaatu ni yɛn niŋ mali pini shɛli ni n zaŋ ti n dapali maa ya pini dibaayi n nyɛli surprise ones of course tuli Zainab a nyɛ safiya loori ŋɔ safiya ya tu a nyɛla to ma Oh my God, mommy! A loori n bala man ku nyɛla ni nyɛla ninsal so ŋun yɛn chaɣa so a ku nyɛla suhupiɛlli daadam. Bo ka niri bɔri liɣiri ka a paɣa maa bi di zuɣu ka ti bɔri liɣiri to din lan pahi n yi another soft one din nyɛ a yidana ti yɛn zaŋ a ti do so lala doo maa o bi ʒi yiŋ o nyɛla o ʒila silimiin kpaŋ ka naan bilan tom zani nimaani ka nyɛ yili yiini biŋga ŋuni nyɛ George Cliff. George Cliff. Alkauli nyɛli ka ti kpuɣi nina ma a jia kaman ti yɛn chaɣ a jia. Zainab! Shɛlikam, an tɛri shɛlikam ɣira. An niŋdi yɛlikam. Afa Isaku! Afa Isaku! M mini a be dundɔŋ ŋɔ ni. Yimna! A kpɛrimina kpɛrimina ka a tahigu maa mi yɛtɔɣa bala. Afa Isaku yɛtɔɣa fiɛŋ m-bala. Afa Isaku a nyiriga. Afa Isaku nyɛma n kamina ni n ti baŋ sa ka a baŋ ni a gbaai ma a ba lɔɣu n lo ka chɛ m ba nyaŋ. N ku saɣi ka m bia maa ka o kuna yili ŋɔ bee ka o kana ti be yili ŋɔ. So maa ti na kanna ka bɛ paakila loori sambani ni, eh, palli zuɣu. Loori maa ku tooi doli kpɛna kpe nyam sambani ni be shɛm, nyam ni be shɛm, nyam dundɔŋ ni be shɛm. M bia maa pala ŋun kuna yili ŋɔ bee ŋun kpɛri yili ŋɔ. Man ba ku kuna yili ŋɔ, di ti ku be ka bi so ŋun tabi n nyɛvili. Bia maa o tabila n nyɛvili. N zo a pali zaa. Hey! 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 To, ni mali yɛltɔɣ shɛli tira ka a bɔri ni n zaŋ bipuɣimbila n-ti a bia, to di zuɣu yɛlimi a bidibbil maa, yɛlimi a bia maa, o mira, o di lan chɛ ka n nya o mini m bia. Di zuɣu ka m bɔri ni n yɛl a ni a gbahi ma a balɔɣu n-lo ka chɛ m ba nyaŋ. A naaya. Yaa naaya. Man dee ni yɛl a shɛm m-bala. Yɛn jɛfiri. N yɛla n taama. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala, dama a so gumdi a bi yaɣiri buɣim. Di ti lan chaɣ n-labina yili ŋɔ. Yɛn jɛfiri yee, zaa nyɛ bi ki. N kamina ni n ti yɛra n dapali maa. Ŋun dee yi bi yi polo, yo yi bi yi polo, din ti doli di nyaaŋa, nyin galim maa maŋa. Nyɛ ni buɣisi ŋɔ a yɛn kanna yiŋɔ na ti valisi. N yɛn kalila buta di yi niŋ ka a bi wum o ni be luɣ shɛli ni ku a paɣa maa. Ka m bi mi o be shɛm, man ku ŋam ʒiri.